Baebele ya bana e tlisa Noa le metsifula. E kwetse ke Edward Hughes. E balwa ke Maria Segota. Ikopanye go www.bibleforchildren.org. Noa e ne e le monna yo a ne a obamela Modimo. Batho botlhe ba ne ba sa rate Modimo ebile ba se mo utlwelele. Tsatsi lengwe Modimo a bua sengwe se se makatsang. Ke tla bolaya le go senya lefase lotlhe. Modimo a raya Noa, losika la gago ke lona fela le tlo pholosiwang. Modimo a raya Noa gore morwalelwa wa metsi o tlo tla o gorometsa lefatshe lotlhe. Itirele mokoro o mogolo ka digong tsa pina. O dirile losika lwa gago le phologo. Modimo a tlhalosetsa Noa gore mokoro o diriwa jang. Noa a nna matlhagatlhaga. Batho ba ne ba tshega Noa ga a ne a dira mokoro, mme Noa a tswelela go dira mokoro ebile a tswelela go bolela batho ka Modimo. Noa o ne a na le tumelo e kgolo thata. A dumela Modimo le fa pula e seke ene. Mokoro o ne o siame gore o ka diriswa. O tletse ka dilo tsotlhe. Jaanong diphologolo di a tla. Modimo a tlisa mefuta e supa ya diphologolo le e mebedi e mengwe. Dinonyane tse digolo le tse dinnyane le diphologolo tsotlhe di a tsena mo mokorong. Gongwe batho ba ne ba tshega Noa ga a ne a tsenya diphologolo. Ga banke ba tlogela go lewa fela Modimo ebile ga ba kopa go tsena mo mokorong. La mafelelo phologolo tsotlhe di a tsena mo mokorong. Tlaya o tsene mo mokorong. Modimo a bitsa Noa, wena le balosika lwa gago botlhe ba ile ba tsena mo mokorong. Modimo a be a tswala bojako. Morago ga seo, pula ya morwalela ya tla, ya gorometsa lefase lotlhe ka malatsi le masigo a le 40. Morwalela wa metsi wa tlala mafelo otlhe. Ga pula e ema, dithaba tsotlhe di ne di tletse metsi. Dilo tsotlhe di na le bophelo di a swa. Ga matsi a nanoga, mokoro wa nanogela godimo ga metsi. Go ka tswa go le lefifi ka mogare ga mokoro. Mokoro o ne o bolokile bophelo jwa Noa. Morago ga dikgwedi tse 5 tsa morwalela, Modimo a romela lerole le le omileng. Mokoro wa tla wa ema godimo ga thaba ya Ararate. Noa a nna ka mogare ga mokoro malatsi a le 40 gore metsi a fokotsege. Noa a romela legakabe le leba
ka lefestere. Fa e sa fitlhela lefatshe le le omileng, leba le a boela kwa go Noa. Ya re morago ga beke, Noa a leka gape. Leba la boela morago le letlhare mo molomong. Morago ga beke, Noa a itse gore lefatshe le omile. Fa leba le sa boela kwa go ena, Modimo a raya Noa. E ne e le nako ya go tswa mo mokorong. Mmogo le ba lelapa la gagwe ba thusa go folosa diphologolo. Noa o ne a itumetse thata, a direla Modimo setlhabelo gonne o mo pholositse le ba lelapa la gagwe mo morwalela wa metsi. Modimo a naya Noa tshepiso e ntle gore a ka se tlhole a thola batho ka morwalela gape. Noa le ba lelapa la gagwe ba simolola bophelo bo bošwa ka morago ga morwalela. Ka nako ditlogolwana tsa gage di a tlala naga yotlhe. Batho botlhe ba ditšhabatšhaba ba tswa go Noa le lelapa la gagwe. Noa le metsifula. Polelo go tswa mo lefokong la Modimo. Baebele e fitlheletse mo Genesi 6 go fitlha go 10. Botseno jwa mafoko a gago bo fa lesedi. Psalm 119 verse 130. Modimo o a itse gore re dirile dilo tse di maswe, tseo a di bitsang dibe. Tuelo ya sebe ke leso. Modimo o re rata thata ebile o remetse morwa wa gagwe, Jesu, o re swetseng sefapanong. Jesu a phela gape a ya legodimong. Jaanong Modimo a ka re tshwaretse dibe tsa rona. Fa o batla go sokologa, bua se go Modimo. Modimo wa me, ke a dumela gore Jesu o ntshwetse. Jaanong o a phela gape. Ke kopa gore o tle mo bophelong baka, o intshwaretse dibe tsa me, gore ke tle ke nne le bophelo jo boswa. O nne le nna go ya bosaikhutleng. Nthuse ke go phelele jaaka ngwana wa gago. Amen. Johane 3 verse 16. Bala Baebele o bue le Modimo letsatsi le letsatsi.